contenido de la ponencia ha sido dejar de construir para empezar a fabricar. Entendemos que ya las nuevas tecnologías y el mercado ya está solicitando de alguna manera el que se haga la construcción off-site o la industrialización de la construcción. Me parece muy interesante que hayan alternativas en este sector que fomenten de alguna manera las nuevas tecnologías y el cambio que realmente es importante y necesario para este sector.